ʻOku ou fakamalumalu atu hē ʻi he talamalu ʻo e fonua, pea pehē ki he lotu mo e ako. Pea ʻoku ou fakatulou ki he fihi taʻengata ʻo e taʻengata ʻi he vavaloa. ʻOku ou fakatapu atu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, ʻoku ʻanautolu ʻa e kelekele, tefito ki he matakali Ngunnawal mo Ngambri, ʻoku ʻanautolu ʻa Kenipela ni. Pea pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, ka ko e talafekau lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni, ʻoku ne meʻa heni mo hono kāinga. ʻA e ngaahi haʻa, kau taki fonua, fale ʻa matāpule, kau taki lotu mo e kau taki pea mo e Tonga ʻo e ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. Talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi ni ki he polokalama Tātālanga e Lepa ʻo Loʻau, pea mo ʻene kaveinga ko e ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga, pea mo Holosini Uata, ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma mei he Maʻananga Tonga. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai ki he polokalama ko eni ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. Heʻikai te u toe fakalōloa, te u tuku ange kia Tupou-mo-Lotuma mei he Maʻananga Tonga ke ne hoko atu mo kamata mai ʻetau polokalama, pea te u toki kau atu ki ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa Siosiua Pouvalu Lafitani. Mālō muʻa e siʻi fai fatongia mei ʻAositelēlia na. Pea mo e ngaahi ngāue kehekehe mou fakahoko mei hena. ʻOku ou fakafetaʻi maʻu pē motuʻa ni he maʻu taimi ke tau fetalanoaʻaki ai, pea ʻoku ou kole ai pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo ke hanga muʻaki. Kae ʻatā muʻa ke hoko atu ai pē ʻeta fetalanoaʻaki ʻi he kaveinga angamaheni. Ko ʻeta tuʻo 20 foki eni ʻe Palōfesa Lafitani ʻi he kaveinga ni. Pea naʻa ta talatalanoa mai foki he ngaahi kupukupu kehekehe, pea fekauʻaki kehekehe mo e fehuʻi angamaheni pē ko ia, pe ko hai kitaua. Ko ʻeta hū mai nai mei fē, pea ko ʻeta hū ki fē. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau ko ia ʻe Pouvalu naʻe ʻi ai foki mo hono kaveinga pē naʻe fakahama atu he motuʻa ni ki ai. Ke ne hanga ange ʻo fakasino mai pe ʻe ʻalu ʻa e ngaahi fehuʻi angamaheni ko eni, ko e fehuʻi foki ia ko eni, ʻoku fehuʻi fakamāmani lahi. ʻOku angamaheni ki ai ʻa e malaʻe ʻo e ako, toe ʻalu ki he ako māʻolunga ange, ko e kupukupu ko ia ʻoku tau maheni pē ki ai. Pea mo ʻene hū pē ʻi ha faʻahinga ʻātakai, kupu kehekehe ka ʻoku ʻalu ki he tuliki fāsiʻi, pea toe fālahi ange, ʻo fakatatau pe ko e hā e kaveinga, pe ko hai ʻa e matanga ko ia, mo e anga ʻenau vekeveke, pea mo ʻenau maʻu ivi, ke nau hanga ange ʻo ʻave e fehuʻi ko eni pe ko e hā hono loloto, mo hono mākupu, pea mo e anga ʻene hanga ʻo hoʻata mai ha tali pe ko hai kitaua. Pe te ta fononga leva ki fē, ko e hā leva e meʻa te ta fakahoko ki he ongo kupu fehuʻi lalahi ko eni ʻi he ʻaho ni. ʻI he Kalia ke hua liliu. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ʻe Pouvalu he ta tuʻo 20 ko eni ke toe kiʻi ʻalu atu ange, ʻa ia ke fakapatonu ange. Ke hanga ange ha kaveinga pea ʻoku ou fakatātā foki ʻo tuhuʻi leva e ngaahi fakakaukau angamaheni ʻoku tālangaʻi ʻi Moana mo māmani lahi foki ʻa e fehuʻi ko ia pe naʻa ta hū mai mei fē. Pea ʻalu ange taimi pea ta faʻa ngāueʻaki pē foki e hala tuʻu mai he hala pālavi he toafa ʻo Haʻamea. Ko hono ʻuhinga ke ta kiʻi afe mai ange ki hota fonua ni. Pea mo hono feʻunu holo ange, pea mo hono feʻunu e ngaahi tala fakamāmani lahi ko eni mo e anga ha faʻahinga mahino. Ke ne hanga ange ʻo talanoa mai ange ʻa e vete ʻo ha ngaahi feʻunu. ʻUhinga foki e motuʻa ni ki he feʻunu, ko ha foʻi faingataʻaʻia ʻoku pulonga ʻi loto he fonua, pe ko e fakaʻekonōmika, pe ko e politikale, pe ko e lotu, pea mo e ako, pe ko e hā ha kaveinga, Ka ʻoku hanga leva ʻe he ta pōtalanoa angamaheni mo e kaveinga ko eni ʻo unuhi hangatonu mai ange ha foʻi fakakaukau naʻe vete ʻaki ha kau tangata ʻi he haʻa fakamāmani lahi, ke ta siofi ange pe ʻoku ngāue ʻi loto, pe ko e ta toʻo mai ha konga, pea toʻo atu leva mo e konga ʻo e tala tukufakaholo hota fonua ke tau hanga ange ʻo ngāueʻaki ki he fakaʻosinga e ʻaho, ke ne ʻomai ange ha tali. Ko ia Pouvalu naʻe anga pehē ʻa e ta pōtalanoa angamaheni mai foki pea ki motu mai, ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe pē. Pea ko eni kuo ta foki leva ʻo, ʻa ia ʻoku ou pehē pē ʻi he Palōfesa Lafitani, he angamaheni foki he kaveinga, ke tau kei ange ai. ʻE ʻalu e taimi mo tuhuʻi fakapatonu ange, pea mo ʻalu e taimi pea mo ngaofe mai ange ke ne vete fakalotofonua ʻa e faʻahinga faingataʻaʻiaʻanga ʻoku tau vakai ki ai mei hotau ʻUnivēsiti Loʻau. ʻIkai ngata mei ai ka ko e anga e siofi fakaehaʻa Loʻau, fakaehaʻa ʻo e fonua ni, ʻi ha faʻahinga talanoa, faʻahinga tātālanga, te ta hanga ʻo matuaʻi ʻaki e ngaahi faingataʻaʻiaʻanga ko eni ʻoku fononga ai hota kiʻi fonua ni. Ko ia naʻe pehē ia ʻe Palōfesa Lafitani, anga ia ʻeku fakataukei angamaheni atu, ka ʻoku ou tui ko e kupu ua, ʻoku ou siofi hifo ange ʻa e anga ʻo ʻetau fakaʻuhinga, hangē ko e kaveinga angamaheni. Ko e anga ko ia ʻo e fakaʻuhinga e fonua ni, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe Palōfesa Lafitani, ʻe toʻo hangatonu mai malaʻe politikale, ke u kiʻi hala pālavi mai ai ʻi he toafa ʻo Haʻamea, ʻi hota kiʻi fonua ni. Malaʻe politikale ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku kei ʻalu pē ʻa e foʻi tālanga pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē, lelei pē ko e angamaheni pē foki ia ʻa hono tālangaʻi ha ngaahi kaveinga. Ka ʻoku ou tui Pouvalu te u hanga ʻo ngāueʻaki e foʻi fakatātā angamaheni, he kuo ta ʻosi talanoa lahi mai ki ai he ngaahi vahaʻa, pea tālangaʻi pē foki ʻi he ngaahi polokalama mo ʻetau maʻananga. Ka ʻoku ou tokangaʻi ʻoku ʻalu pē taimi ia mo e kiʻi tokehekehe ange e foʻi fakaʻuhinga ko ia. ʻA ia ko ʻeku tuhuʻi hangatonu ʻe Palōfesa Lafitani ʻa e fakaʻuhinga ko ia ʻo e haʻa. ʻA ia ʻoku ou ngāueʻaki foki he motuʻa ni ʻa e haʻa mo e anga ʻeku siofi mo ʻeku vakai ki loto ʻo matamata ki he motuʻa ni mo e anga e fekeli ʻoku fai. Naʻe fakaʻuhinga e kau tangataʻeiki ʻetau fanga kui ʻo fakatatau mo ha faʻahinga ivi mālohi ʻoku ʻikai hā mai. ʻA ia ʻoku tau ui ko e talaʻotua. Pea ʻoku kehekehe hono ngaahi faʻunga pea ʻoku tau maheni mo ia ko e ʻātakai foki ia ʻoku toe ʻi ai mo hono ngaahi nāunau. Pea ko e anga hono ʻomai he motuʻa ni ke fakahoa, ko e ʻuhinga he naʻe fai heʻetau fanga kui ʻa e ngaahi ʻulungaanga kehekehe fakaeʻuhinga, ke nau hanga ʻo fakafōtunga ʻaki ʻa e faʻahinga ivi ko eni. Ko ia pea u hanga leva ʻo ngāueʻaki e fakakaukau ko ia ʻe Pouvalu ke angamaheni foki ai mo ʻetau ʻUnivēsiti Loʻau, pea mo e tātālanga angamaheni ʻoku tau faʻa fakahoko, ke ʻomai ange ia ke ne hanga ange ʻo fakaʻuhinga ʻa e lao lolotonga mo e konisitūtone. Fakatātā ki he politikale, ʻa ia he fakaʻuhinga foki ki he ngaahi kupu ne hanga heʻetau fanga kui ʻo fakasino ʻaki. ʻOku ou tokangaʻi leva ʻe Pouvalu ʻoku ʻalu pē taimi ʻoku kei nofo pē foʻi kaveinga fakaʻuhinga, ʻo nofo pē fakatātā. Taimi ko ē teka ki loto ha foʻi, tau pehē ha foʻi taʻefiemālie, ʻi ha faʻunga ʻo e fai tuʻutuʻuni ʻo e mafai fakapolitikale. Tau pehē pē ko e puleʻanga ʻo e ʻaho. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku kei taka pē talanoa angamaheni pē, ʻo tuhu pē ki he ngaahi fakakaukau mo e faʻunga fakaefonua. ʻOku tui leva e motuʻa ni ko hono ʻuhinga tefito ʻetau kei nofo he fakakaukau ko ia. ʻOku teʻeki pē ke tau hanga ʻo matuaʻi ko e hā e haʻa. Ko e hā e faʻunga ko kitaua ko e Tonga. Naʻe hanga ʻetau fanga kui ʻo fakasino ʻaki e fonua ni, pea nau hanga leva ʻo tufunga ha langa fale, naʻa nau fakahingoa ia ʻo ui ko e haʻa. Pea ʻi he haʻa ʻiate ia pē ʻoku ou vakai hifo ʻe Palōfesa Lafitani, kapau he ʻikai te te matuaʻi e haʻa, te te hū kita ki loto ki he konisitūtone mo hono lao, mo hono tuʻutuʻuni, mo e foʻi fakaʻuhinga mālie ka ʻoku kehe ʻaupito ia mei he meʻa naʻe fakasino ʻaki e fonua ni. Pea ʻoku ou tokangaʻi ʻe Pouvalu, ʻi heʻeta talatalanoa mai ʻoku ta taka holo foki he ngaahi sivilaise lalahi. Pea ta ngaofe holo ai he ngaahi ʻū fakakaukau, ʻū tālanga fakahaʻa māmani lahi, pea ta ngaofe hifo ai. Ka ʻoku ou toʻo hangatonu atu e foʻi fakakaukau ko ia ʻoku ou tui, ʻe fakatokangaʻi he ngaahi māhina mai ko eni, ngaahi faingataʻaʻia kehekehe ʻoku hoko he kiʻi fonua ni. Pea ʻoku tau anga maheni ki ai mo mou vakai mai pē mei tuʻapuleʻanga. Ka ko e ʻuhinga ʻeku tānaki ki loto, ʻoku ʻalu e taimi mo fakatokangaʻi. Nofo pē ʻuhinga ʻa e niʻihi, ʻoku mālie e foʻi fakakaukau ko hono teka mai e foʻi fakaanga fefeka ko ia, mo ongo mālie, ka naʻe ʻikai fakasino fakavaʻe pehē ha fakakaukau ia he fonua ni. Mahino ʻe ongo mālie ange ia mo tautonu ia ʻi ha ngaahi motu kehe ʻi moana ʻe Palōfesa Lafitani, naʻe fakakolonia pe naʻe mole atu ki ha fonua. Ko hota kiʻi fonua ni ʻoku ou tui ʻi heʻeta kaveinga, ko e ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga. Ke ta ʻuhinga ange ki he motuʻaʻi ʻuhinga pe ko e hā koā. ʻA ia ko ia ʻe Pouvalu ʻi he ʻuluaki kupu mo e ua kupu. Fakaʻamu ange mai ʻi heʻeta talatalanoa, ʻikai foki ke toe ke fai ai haʻatau ivi. Ko hotau ivi pē eni ʻoku tau maʻu ʻi heʻetau pōtalanoa mo ʻetau mānanga. Kae pehē ange mai naʻe nofo hifo e niʻihi ʻo toe siofi. He ʻikai ke kovi e fakahanga ko e meʻa lelei. ʻIkai ke kovi ʻete tālafili ko e meʻa lelei. Ka ko e fehuʻi ke ʻalu ange ʻaho mo ʻomai he foʻi tālafili ko ia ha faʻahinga vete. ʻE ʻai tau toʻo mai pē foʻi Tonga ko e solusio. Ke ne hanga ange ʻo tuhuʻi ha founga ke tau afe ai he kahaʻu ki hema, ko mataʻu, ko ʻolunga fakakaukau, ke tau huʻu mei ai mei he ngaahi ʻuhinga, motuʻaʻi ʻuhinga ko eni. Kae ʻoua ʻe ʻalu pē ʻaho ʻoku ou fakatokangaʻi Pouvalu, pea toki foki atu. ʻAlu pē tālanga ʻo uho taha pē he foʻi meʻa tatau, ko e faʻunga e fonua. Ke te kiʻi vakai hifo ko e faʻunga e fonua ʻoku ʻikai ke haohaoa, ka ko e faʻunga ia naʻe hanga ʻe heʻetau fanga kui, tafe ai honau taʻataʻa mo e loʻimata mo honau kakava, kae fakavaʻe fakasino ʻaki e fonua ni. Pea ko e taimi ʻoku kiʻi fakaloloma ʻe Pouvalu, ʻete fanongo atu ʻoku lelei pē ngaahi tālanga. Ka ʻoku ou tui te ne fakakouna e kau taki, ke nau kiʻi fanongo mai kapau te te huʻuhuʻu atu he halanga fale. Ka ʻoua ʻe mālie ʻete fakaanga ka ʻoku huʻu mai ia mei he ʻātakai kehe ʻaupito, ʻo toe fakasino ange, fakafefeka ange e kau fai tuʻutuʻuni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga mālie ʻete fakakaukau mo ʻene lelei, ka ko e founga ko ē ʻoku fehālaaki ʻaki ʻete fakahoko e taumuʻa lelei ko ia kae hala hono fakafōtunga. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke te fakafou atu he anga tui ʻa e motuʻa ni. ʻI he anga e halanga fale ko ia ko ʻetau haʻa ʻo e fonua, tokaʻi fakaʻapaʻapa, kae ʻave ʻa e fakakaukau ki he kakaha, mo longomoʻui mo fakapatonu, kae ngāue. ʻOku ou tui ko e anga ia ʻe Pouvalu ʻe tuhuʻi heʻetau fakakaukau e kupu ua, ka ʻoku ou fie hoko atu pē he kupu tolu ke toe kiʻi momoʻi iiki mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko fakalotofonua. Ka ʻoku ou tui Palōfesa Lafitani ʻe mahuʻinga, ʻe ʻalu pē taimi mo ia ha faʻahinga founga, ke hanga hotau fonua ni ʻo ngāueʻaki e fuʻu ivi ko ia, ke tau vā lelei fakaetalanoa, kae ʻoua te tau vā lelei maʻu pē fakaeʻuhinga, vā kovi fakaetalanoa, pe ko e vā kovi fakaeʻuhinga, kae vā lelei fakaetalanoa, kae ʻoua te tau tālanga pē ʻo nofo pē he faʻunga ʻo e fakakaukau naʻe fakasino ʻaki e fonua. Kae ʻosi ange ko ia ia ʻoku vā kovi pē ngaahi fakaʻuhinga ia ʻoku teʻeki ai ke tau tātālanga lelei. ʻE ko e kupu ua ia ʻe Pouvalu ʻoku ou tui te ke foki atu ai ki haʻo tānaki mai pea u hoko atu ki heʻeta kupu tolu. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito ʻe Tupou-mo-Lotuma, pea ko e konga ʻuluaki ko eni ʻoku ke hanga ʻo tukutuku mai, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e feʻuʻusi mo e kehekehe mo e fekauʻaki ʻa e ngaahi ʻuhinga, pea mo e ʻuhinga motuʻa, mo e ʻuhinga foʻou ʻiate kinautolu, hangē ko e kaveinga. Ka ʻoku ou fie lave atu pē ki ha ongo poini pē mahalo ʻe ua, ko e fie tānaki atu pē Tupou-mo-Lotuma ki he meʻa ʻoku ke tokanga mai ki ai. Ko e ʻuluaki ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau mahuʻinga, ko e tau hanga ʻo tekeʻi e palopalema ʻo tukuakiʻi ʻa e anga fakafonua. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga ia. Ko e ʻuhinga ia, pea ko e poini ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ʻoku ke hanga ʻo feinga ke fakamatalaʻi mai, ʻoku ʻikai ko e foʻui ʻo e palopalema ʻoku kātoi ʻi he anga fakafonua. Ē, ka ko e tefitoʻi fakakaukau foki naʻe tuku mai ʻo pehē, ko e fiemaʻu ke tau sai ange, kapau ʻe tau hanga ʻo tukuange, pe tāmateʻi, pe hā pē faʻahinga meʻa ke fai ki he anga fakafonua. Ka ʻoku ke ʻomi ʻa e poini mahuʻinga, ko e tukutukulau meʻa ia ʻa ʻetau fanga kui, pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e anga fakafonua ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa pē ia ʻa e haʻa tuʻi mo e houʻeiki, hangē ko e ngaahi tukuakiʻi. Pea ko e anga fakafonua ia, ko e meʻa ia ʻa e haʻa tuʻi, houʻeiki, pea mo e ngaahi kāinga, mo e faʻahinga ʻo aʻu ki he ʻapi. ʻA ia, ko e mataʻikoloa ko ia ʻoku tau kau kātoa ki ai. Ē? Pea ko e fakakaukau ʻoku pehē, tau tāmateʻi ʻa e anga fakafonua ko e ʻuhinga ko e meʻa ia ʻe sai ai ʻa e fakaʻekonōmika mo e fakapolitikale. Ko e fakakaukau ia ʻoku makatuʻunga ia ʻi he meʻa ʻe ua ʻoku ou fie tānaki atu ʻe Tupou-mo-Lotuma. Ko e ʻuluaki, ko e tau tōnounou ke tau ʻiloʻi ʻa e anga e meʻa ko e anga fakafonua, ʻoku feʻao ia mo e faʻahinga e tangata ʻo laulau senituli, pea ʻohovale kuo mōlia atu, ʻohovale kuo toe foki mai ia. Ē? ʻA ia ko e tau tōnounou ki he anga ʻo e anga fakafonua. Ko e ngaahi liukava lalahi naʻe hoko ʻi māmani. Pea ko e ngaahi meʻa ia naʻe uesia e anga fakafonua. Pea ko e ngaahi meʻa ia naʻe ʻikai ke mate ia. Pea kuo toe foki mai ia. Ko hono ʻulungaanga ko ʻene fihi taʻengata ia. Ko e poini ʻe ua ʻoku ou fie tānaki atu, kae tuku atu kiate koe. Ko e ʻuhinga ʻetau faʻa talanoa pehē, ko e ngaahi tōnounou fakaʻatamai, ko ʻetau hanga ʻo tuifio ʻetau fiemaʻu fakapolitikale, pe ko ʻetau fiemaʻu fakalotu, pe ko ʻetau fiemaʻu fakapisinisi, pea mo e meʻa ko ia ʻoku hoko. ʻIkai ke tau ʻoange ʻa e foʻi ʻuhinga ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi heʻetau ʻuhinga fakapolitikale, pe ko ʻetau ʻuhinga fakalotu, pe ko ʻetau ʻuhinga fakapisinisi. Ē? Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa, ʻoku ou ʻoatu pē ʻaku ia e fakatātā. He kapau te tau talanoa e meʻa hangē ko hoʻo kaveinga ʻi he ʻuhinga, heʻikai leva hoko ha maumau ia pea ʻe malava pē ia ke tau sio ki he ʻuhinga ke tānaki mai mo e ʻuhinga ke toloi mo e ʻuhinga ke kaufakiʻi mo e ʻuhinga ke, te tau ʻilo pē tautolu pea te tau ʻilo leva e moʻoniʻi meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻi ha foʻi senituli ke tāmateʻi ha ngaahi ʻuhinga tāfataha pē ʻi he foʻi taimi ko ia. Ē? Pea ko e, kae kehe ʻe Tupou-mo-Lotuma te u fakafoki atu ke hoko atu ko e anga pē ʻeku tānaki atu ʻeku mahuʻingaʻia ʻi he kaveinga ko eni ʻoku ke tukituki mai e konga ʻuluaki. Mālō ʻaupito e Valusa Lafitani, ko e fakakaukau mālie foki ia ʻoku ke toe tānaki mai. ʻOku ne hanga ʻo fakasino leva ʻo hangē ko e talatalanoa ʻoku angamaheni ki ai. Ka ʻoku ou tokangaʻi Pouvalu ʻeku afe mai ko eni hangatonu. ʻE kamata foki ko e ta 20 eni, ʻe kamata he tau faingamālie hoko atu. ʻE ta tuhuʻi hangatonu ha faʻahinga palopalema, tau pehē pē ha ngaahi feʻunu fepakipaki. Ke ne hanga ange ʻe he tau ngaahi holoʻi hangē ko e fakalea ʻoku ke ʻomai, ʻi he tau matala fakaeʻuhinga. Ko e fonua eni ia ʻoku ʻuhinga lelei, fonua eni ia naʻe matuʻaki ʻuhinga. ʻOku ʻikai ko ha fonua he Pouvalu ʻaho ni fakaloloma, ʻoku hā mai hangē ko e tānaki mālie ʻoku ke ʻomai. ʻOku hā mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai e foʻi meʻaʻofa ia ko ia. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻe au he taimi lahi, kau tui pē ʻoku tau tatau. Ko e ʻuhinga ʻoku hala e ngaahi tupuakiʻi, ʻoku lelei pē ʻiate ia. Ko e ngaahi fakaanga ia ʻoku pau pē ke pehē, kae longomoʻui e matuʻaʻi ʻo ha fonua. Ka ko e taimi ko ē, hangē ko e fakalea ʻoku ke ʻomai ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ʻalu pē tālanga kae ngaofe ki he faʻunga ʻo e fonua. Pea ʻoku ou ongoʻi leva he taimi ko ia ʻoku tau ngaofe ʻo mamaʻo mei he fakakaukau ko ē ʻoku totonu ke tuki mo nonofo ʻaki e fakaanga. Pea ʻoku ou fakatātā leva ʻe Palōfesa Lafitani. ʻOsi ko ē ʻetau haʻao, tau fakatātā e lao mo hono konisitūtone. ʻOku ʻi ai leva ʻe heʻeku fakasino e fakatātā ko ia ki he ngaahi ongona ʻi he taimi maʻu pē, tau ongona. ʻOku ʻalu pē ko ē, ʻikai ko ē ke lava ʻo talituʻu mo fakahōhōloto mai ha mafai ki heʻete tupuakiʻi, pea te ngaofe leva ʻo fakafoki ko e faʻunga. Ko e ʻatunga ē ʻa e faʻunga ʻo e fonua. Ko e ngaahi nunuʻa ē ʻoku ʻikai ko ē ke fakahoko ha liuanga ki he faʻunga ʻo e fonua. Ko ia ʻe Pouvalu ko e ʻuhinga ʻeku tānaki atu ki he kaveinga angamaheni pē ko eni. Ke tau nofo hifo ʻo fakatokangaʻi, ko e kupuʻi lea ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku tau angamaheni ai. Kapau ko ʻete tuli mafua ki ha foʻi fakakaukau ʻoku maʻongoʻonga. Ko ʻetau pehē, te tuhuʻi hangatonu ʻoku ʻikai ke taau e fai tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho. Hangē ko e hikihiki ʻo e lolo, tānaki mai eni pea mo e ke tau fetakinima fakae-investment pea mo māmani. Ko e ngaahi tālafili ko ia ʻe Pouvalu ko e meʻa lelei. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku fakatokangaʻi hangē ko e fakatātā ʻoku ou afe mai ki ai heʻeta talatalanoa. Ko e ʻosi pē ko ē ʻikai ko ē ke ngāue, tau fakatātā ʻe Palōfesa Lafitani. Ko e kakai ko ē ʻoku nau nofo mai he fai tuʻutuʻuni, ʻoku nau tali mai mo ʻenau motuʻaʻi ʻuhinga. Hanga leva ʻe kita ʻo fatu haʻate ʻuhinga. Ke ʻoatu ange ke ne vakaiʻi e motuʻaʻi ʻuhinga ʻa e minisitā fatu ʻo e ngaahi kaveinga ko ia, ke na fetau. Pea ʻoku na tau tālanga lahi ki ai, kapau ʻoku te ongoʻi ʻoku kakaha ʻete motuʻaʻi ʻuhinga, ke ne hanga fakafetau mo e motuʻaʻi ʻuhinga. Meʻa eni he ʻikai ke fakaʻosinga e ʻaho, ʻe tui mai e sino ko ia kia kita. Ko ia ʻoku ou ongoʻi ʻe Palōfesa Lafitani he taki kaveinga angamaheni, ʻe fai ʻa e ngāue lahi hotau ivi, hotau malava, heʻetau kiʻi faʻa talatalanoa, mo e ngaahi fōtunga kehekehe, ʻe ʻi ai mai ha ʻaho tau manatuʻi naʻe tālanga e haʻa he fonua ni, ʻo fatu honau founga mo honau pangai, ke tālanga e ongo mafai ʻe ua, motuʻaʻi ʻuhinga, pea mo ʻete ʻuhinga. Ko ia ke fakaʻosinga e ʻaho ʻoku hanga he motuʻaʻi ʻuhinga ʻo vakaiʻi e ʻuhinga pe ʻoku na fetau pe ko hai ʻe mālohi ʻi he tākanga e tongeaki ko ia. Mo e ngaahi fetau ʻo e ika loloto, mo hono ngaahi motuʻaʻi ʻuhinga. ʻOku ou tuhuʻi hangatonu heʻetau faʻa lea angamaheni, ke te vakai hifo ki he kupu ʻe ua ko ia fakatātā. Nofo foki e haʻa hangē ko ē naʻa ke tānaki mai, ʻi ai hono ngaahi sino kehekehe. Pea ʻoku mālie he naʻe fokotuʻu he 1875 e tuʻi ʻo e fonua, mei he tuʻi ʻo e fonua, kuo lau ʻi senituli ka fāliunga ʻo taimi, ʻene ʻi he fonua ni. Ko e foʻi ivi ko ia ʻe Pouvalu, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻikai fuʻu fai ha talanoa ki ai he momohe, pea ʻoku tau faʻa tālanga foki ai pea pehē he niʻihi ko e hā koā e meʻa ʻoku kei fai ai e tālanga he ngaahi meʻa ni. Ka ko e anga ia ʻeku ʻuhinga ko ē heʻene momohe ai pē ʻete ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke te vakaiʻi ʻa e pātoloaki mai e faʻunga fakasino, naʻe ʻasi mai he 1875, naʻe fatu ia he ngaahi fāliunga ʻo taimi, ke na hama ua mai. Fakatātā leva Pouvalu pea u kiʻi ofi atu, afe atu ke ke tānaki mai. ʻOsi ko ē e sino e kau fai tuʻutuʻuni e fonua, pe te tau pehē, ko e ʻulumotuʻa ia e fonua, ko e tamai ia e fonua. ʻOsi ko ē pea ʻoku ʻi ai leva hano hama ʻona ʻe taha, ʻi he 1875, ko e tuʻi ia te ne matuʻaʻi ʻa e lao mo e konisitūtone. ʻI he fakasino ko ē ʻoku ou manako leva ʻe Pouvalu tau angamaheni ki ai ke te vakaiʻi leva e hama ʻo e tafaʻaki toʻomataʻu, ko e hau e fonua. Tau tālanga ange ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe tau foki mai ʻi he ngaahi fāliunga ʻo taimi mo e ngaahi taʻau e kuonga mo e ʻaho mo hono taivā. Meʻa eni he ʻikai ke te lava fakakouna ha sino fai tuʻutuʻuni ko e ʻuhinga ko e mālie e fatu ʻete fakalea ʻete tālafili, pea mo ʻete fakakouna ʻi loto he haʻa. Pea ʻoua te te ʻalu ʻo tālanga ʻe Pouvalu ʻo kaikaila pea kuo aʻu he taimi ʻe taha kuo fakaloloma ʻetau tūtuʻukina. ʻA e ngāueʻaki pē ko e afe ai pē ki he alanga fale, ʻi he taimi ʻoku ʻikai malava ai ke te hanga fakasino, fakavakaiʻi ʻete ʻuhinga, pea tekaʻi he ngaahi fakakaukau hangē ko e tānaki mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻatamai mangoʻonga he fonua ni, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi kau tangata, haʻa tangata mālie ʻi māmani, ke te hanga ʻo fakakouna ange, ke na veipā e ongo ʻuhinga pe ko hai. Fakaʻosinga e ʻaho ʻe toe vakai ange ke tau ā lelei, kae lava nai ʻo maliu e fai tuʻutuʻuni ke fakatatau. ʻA Tonga ʻoku toe maʻumaʻuluta ange, mo fakalata ange he feohi mo ʻetau nonofo. Ko ia Pouvalu kiʻi kupu tolu ia, kiʻi kupu fā ko e tuʻu he tavaʻi tā, te u kiʻi foki atu pea u toki hoko atu. Mālō. Mālō ʻaupito, Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku ou fie lave atu pē ki ha poini ʻe ua ʻi he konga tolu ko eni kuo ke hoko atu ki ai. Pea ko e poini ʻuluaki, ʻoku ou mālieʻia hoʻo hanga ʻo toe unuhi mai, ʻo toe hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e mahuʻinga ʻo e foʻi faʻunga ko ē ʻo e anga fakafonua, ʻo ʻalu ʻo tau ki he ʻulumotuʻa, pea ke hanga ʻo fakafehoanaki e ʻulumotuʻa ki he haʻa, pea ke hanga ʻo ʻomai ki he konisitūtone, pea mo ʻene hanga ʻo tataki mai mo malava ke ne ʻomai e maʻumaʻuluta. Pea ʻoku ou tui ko e poini mahuʻinga ia, ko e hanga ʻo fakamaliʻi ʻi hoʻo talanoa ʻa e faʻunga ʻulumotuʻa e anga fakafonua mo e faʻunga ʻulumotuʻa pe ko e taki ʻo e konisitūtone. Pea ʻoku ke hanga ʻo tala mai ʻa hono mālohinga, neongo ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ai kuo liliu, pea neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ai ʻoku fai e ngāue, ka ʻoku ou tui ko e poini mahuʻinga ʻoku ou laveʻi atu, ko hoʻo hanga ʻo ʻomai, ʻo toe foki pē ki he poini ʻi he ua mo e ʻuluaki, ko hoʻo fakamahino mai, ʻoku ʻikai ko e palopalema ʻoku nofo he anga fakafonua, ʻoku ʻikai lava pē ke u tānaki, ʻoku ʻikai ko e palopalema ʻoku nofo ʻi he ʻekonōmika, ʻi he hā, ʻi he politikale. Ko e palopalema ʻoku ke feinga ʻi heʻeku laveʻi mei he tafaʻaki ʻe taha. ʻOku tala mai ko e palopalema ʻoku makatuʻunga ʻi he tonu ʻetau fakaʻuhinga. Ē? ʻI he hala ʻetau fakaʻuhinga. Pea kapau leva ʻe tonu ʻetau fakaʻuhinga ki he ʻū meʻa, tatau pē pe ko e anga fakafonua pe ko e hā. Pea ʻe maʻu leva ai ʻa e fiefia, mo e potupotutatau, pea mo e manumanumelie. Ē, ka te u fakafoki atu ʻe Tupou-mo-Lotuma, ke ke hoko atu toe ta miniti ʻe 12 ʻoku kei toe lahi ʻaupito pē ʻeta taʻiva, ē, kae mālō. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ou tui ko e hangē ko e tānaki ʻoku ke ʻomai, ʻoku lelei e tālanga, pea ʻoku tau fiefia ai he pē ngaahi fakakaukau maʻongoʻonga. Pea ko e mafai fai tuʻutuʻuni, ko e ta hala pālangi mai foki ʻe Pouvalu, hili e taha ʻaho holo e ngaahi civilization lalahi. Ke fakaʻosinga e hoko ki afe mai pē ki he tuʻunga fale, ʻi loto hota fonua. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ou tui ʻoku mahuʻingaʻia ai he ta talanoa ko eni ʻi he polokalama hono 20. Ko e tonu e taumuʻa hangē ko e fakakaukau ʻe Pouvalu ke ʻomai. Tau pehē, ʻe nofo pē fakatātā ʻe ko e ʻai he ʻikai foki ha taha ʻe taʻetui ki heʻene kaveinga. Tatau ai pē ia pe te teke atu ʻe kita ha foʻi ʻū nāunau fakatotolo ʻe 30. Manatuʻi ʻe kei tuʻu kāivi pē, sai. Te tau hanga leva ʻe Pouvalu fakatātā ki he ta kaveinga. Te ui leva ia ʻi he fakaʻuhinga ʻa e motuʻa ni, ko e foʻi kaveinga tonu. Ko e ʻuhinga he ʻikai pē ke hala ia ki he tangataʻeiki ʻe tatau ai pē ia pe ko e hā e fakakaukau. ʻA ia ko e fakatātā ia ʻoku ou teka ki loto ʻi he ta fakatātā ko eni ki he anga e matuʻaʻi mo e motuʻaʻi ʻa e hā, ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga. Pea tau hanga leva ʻo ui ia ke tonu ange. Neongo ʻoku ʻikai ke tau tui ki ai ka kiʻi fakatātā ke tonu ange, ko e ʻuhinga he piki mate pē ia pea piki tai ai. ʻA ia ko e taimi leva ʻoku tau tātālanga ai. Ko e tau tālanga, Hangē ko e fakakaukau ʻoku tau anga maheni ʻaki, tau ʻalu leva ki he ongo tafaʻaki, he ongo hama ʻe ua, hema mo mataʻu. ʻO tau kamata ke aoao mai ange, ke ʻalu ange taimi ke tau fakasino ange, ke tau fakalea, ʻoku tonu e taumuʻa, pea tonu e founga. Ko e ʻuhinga ki he fakaʻosinga e ʻaho, fai atu pē ʻetau talanoa pea ʻe pehē mai leva e tangataʻeiki, kau tangata, ʻoku ou fakafetaʻi ki hoʻomou tātānaki mai he ongo hama ʻe ua, he ko e faifai pea ʻoku fakatokangaʻi ʻa e foʻi mamaha mo e siʻi tōnounou. Ko ia Pouvalu ʻoku tau fakahingoa leva ko e tonu e taumuʻa, tonu e founga. Pe ko e hala e taumuʻa, tonu e founga. Pe ko e hala e taumuʻa, hala mo e founga. ʻA ia Pouvalu ʻoku mahuʻinga ia ʻi he ko e tālanga anga maheni foki ʻa e haʻa, tau ui he pangai ko e fetau. Ka ʻoku tau kiʻi ʻomai ange he ʻoku fakaloloma hangē ko e lolotonga pē fakahinohino mai he faʻunga e fonua mo hono tala ʻo e fonua, hono ʻulungaanga fakafonua, mo e haʻa ʻiate ia pē ʻa e founga talanoa, ke tonu e taumuʻa, tonu mo e founga. Pea ka hala e taumuʻa, ʻai ke tonu ʻa e founga. Kae ʻoua e fakaʻosinga e ʻaho ʻoku hala e taumuʻa pea te pīkitai ai ʻo ui pē ʻoku tonu. Pea tau vakaiʻi atu ko ē ʻa ʻene founga. ʻAi ange founga. Tau pehē ke te fakatōkilalo mai mo ha founga fakaʻapaʻapa. Tau pehē he ko e fakaʻosinga foʻi talanoa ko hai tūʻia te te taʻetokaʻi ʻa e founga fakaʻapaʻapa. Kae ʻoua te te kaikaila Pouvalu fakaloloma ʻaupito. Pea te fakafōtunga ko ē ke te pehē atu ko e hā e anga fakafonua. Pea foki mai leva kita pea te tala mai. Tie ke u sio he meʻa fakaloloma. ʻIkai pē ke te ʻai haʻaku fakafōtunga ko e tonu. Ka ko e hā e founga naʻa te hanga ʻo fakahoko ʻaki heʻete pīkitai heʻete taumuʻa naʻe tonu. Hā ko ē ke tonu ʻa ʻete founga. Tau pehē ke ʻi loto e feitokai, ʻi loto e fakaʻapaʻapa, ka ʻoua te te tukuakiʻi ʻoku ʻikai ke taau ia ke tau fakaʻapaʻapa. Pea talitali ʻa ʻete ʻuhinga pea te haʻu leva ʻo tau longoaʻia ai. Ko ia Pouvalu ʻoku ou tui ko e anga ia e fakasino he ʻoku ʻalu e taimi, ʻoku tau tātālanga pē foki pea ʻi loto ʻa e feveitokaiʻaki. Ka ʻoku ou tokangaʻi ʻoku ʻalu e ʻaho mo hā hake fakasino ʻa e fakangāueʻaki e ngaahi mafai fakatātā. Tukuakiʻi e kau maʻu mafai pea ʻikai ke u tukuakiʻi au, hala. Ka ko ʻeku taukaveʻi ʻe Palōfesa Lafitani, ʻa ia e founga ke tatau mo ʻete pīkitai heʻete motuʻaʻi ʻuhinga, pe ko e tonu ʻete taumuʻa, pe ʻai ke tonu ʻete founga, kae fongofonga ola, ʻe ʻosi ange ʻaho ʻoku maama e lolo, ʻosi ange ʻaho ʻo ʻoua te tau fetakilimo mo ha kau ʻinivesitoa mei māmani, ka ko e ʻoku tonu pē ʻete fakaʻuhinga mo e tonu e taumuʻa, ʻoku ʻikai ke toe ha faʻahinga fakakaukau heʻete fakafōtunga ʻo lavea monuka e kupu e fonua, ka ko e anga ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ou kiʻi tokanga ki ai hangē ko e fakakaukau ko ē naʻa ku ʻoatu ʻanenai, pea ʻoku ou toe kiʻi tānaki atu pē mo ia. Ko ʻete vakai loloto hifo pē ki he faʻunga ʻo e konisitūtone. Pea mo e tohi tala tuʻutuʻuni ʻa e founga ngāue ʻa e Kapineti, mo hono loki mīsini fai tuʻutuʻuni. Talamai hangatonu ke te manatuʻi ko e tuʻi hangē ko ʻeta fakatātā ʻanenai. Ko e ʻulumotuʻa pe ko e fakalea nounou ko e hau e fonua. Ko e foʻi fakakaukau ia ko ia mo e fakasino ko ia ʻoku ʻikai ke matuʻaki ʻe taha ia hono lōloa. He ʻoku tau haʻao kotoa, ka ʻoku motuʻa ia ʻi ha motuʻa. Pea ʻikai ngata ai, toki fakasino leva, sino ko eni ʻoku hā mai he 1875. ʻO ui ia ko e tuʻi e fonua. Ongo hama ʻe ua ko ē Pouvalu ʻoku ou ʻuhinga ko ē he fakafōtunga. Ka te manatuʻi ko e fakafōtunga te tau ʻalu ki he hau e fonua, ko e ʻulumotuʻa e fonua, ko e tamai e fonua, mo e ʻolovaha ʻo e haʻa. Ke te fakasino ai ʻo pōtalanoa he hama e 1875 mo e kau fai tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho. ʻI he taʻefiemālie ke fakaʻosinga ange, mālie ange kaveinga ko ia pe ʻosi ange he taumuʻa ʻoku tonu, pea mo e fakafōtunga mo hono ngāueʻi ke tonu, kae fongofonga ola ʻo ngali, ʻo ngana mo e fonua, ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku tuʻu ki muʻa e ako mo e ʻilo, mo e laukonga, mo hono ngaahi pōlepoleʻanga ʻo hota fonua ni, ke ʻoua te tau fanongoa e ngalu ʻea, hangē ko e fakatātā ʻoku ou ʻoatu he tātālanga. He taimi ʻoku ongoʻi maʻu pē he motuʻa ni pea ʻoku ou tui ʻoku tau tatau. E ngaahi sino lahi. ʻAlu pē ko ē ʻoku ʻikai ke fakapatonu ʻete talanoa ke tali he kau fai tuʻutuʻuni, pea te tafoki leva ʻo te tukuakiʻi ʻa e faʻunga e fonua. Ka ʻoku ou tui ʻoku ou tānaki atu pē ʻaku, ʻikai, hangē ko e fakakaukau ke mai, ʻikai ke tui ki ai motuʻa ni, ʻoku ou tui e fakakaukau ʻoku tau hanga pātoloaki, lelei hono fokotuʻu e kaveinga ke tonu e taumuʻa, ka ʻoku toe ʻi ai mo e founga ke ala kakala ange ʻa hono talangaʻi ʻo ʻete founga ke fakapatonu ke hāsino mai ange hano ola fakaʻosinga e ʻaho ke tau fiefia ai hono talangaʻi ʻo e haʻa. ʻI fakaʻi Pouvalu ke tatai vaka toki ʻi ha fangatuku mo ta tatau ai. Mālō ʻaupito e Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku ou tui ʻoku ta haʻuhaʻu pē ki he fakaʻosi ʻoku toe ʻalu ke mālie mo fakamāfana ange ʻa e tukutuku ʻuhinga mai ʻoku ke vivili mo fifili ki ai. Ko e ʻū poini mālie ʻaupito ʻo hanga fakamanatu mai ʻa e tālanga ʻuhinga kae mahino ʻoku fai ʻi he fakaʻapaʻapa mo e feveitokaiʻaki. He ko e fonua ʻoku ʻi ai ʻa hono tangata, pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke te tāmoloki noaʻia mo tāpalasia ai ʻa e moʻui ʻa e fonua. Ka ʻoku malava ke ʻomi ʻete ʻuhinga, ko e ʻuhinga pē ʻiate ia. Pea ko ʻetau lea tālanga, ʻoku fakamanatu mai kiate au, ko e tālanga ʻoku ʻuhinga pē ia ko ʻete langalangaʻi ʻa e ʻuhinga. Ka ʻoku ʻikai ke te tā e sino ʻo e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke te ʻoho fakasino, he ko e taimi pē ʻoku taʻefakaʻapaʻapa ai ʻa e talanoa, ʻi he taimi ʻoku tau tāpalasia mo tāmoloki noaʻia ʻa e ʻuhinga mo e tangata ʻoku ne ʻomi ʻa e ʻuhinga, pea mo e fonua. He ko e meʻa mahuʻinga ia naʻa ke hanga ʻo ʻomai ʻa e hau ʻo e fonua, ʻa e ʻolouvaha ʻo e fonua, ʻa e tuʻi ko e tamai ʻa e fonua ʻi he konisitūtone mo e hā. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē ko e tuʻi ke tau manavahē mo tau ilifia ki ai. Ka ko e ʻuhinga hangē ko hoʻo fakatokatoka mai, ʻoku ʻi ai ʻa e tamai, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa he nofo fakaeʻapi ko e tamai. Ko hono fatongia ʻe taha ko hono pukepuke ʻa e maʻumaʻuluta ʻo ʻetau fefakaʻapaʻapaʻaki. Pea ʻoku hangē pē ko e tamai, ʻoku ou tui ko e faʻahinga maʻuhala ko eni, pe ko e anga ia e maʻu, pe ko e maʻuhala, pe ko e maʻu pē ia ʻoku foʻou. Ko e pehē, ko ʻetau palopalema, mo ʻetau anga kehekehe he ʻaho ni ko e ʻuhinga ko e faʻunga e fonua, mo e anga ʻo e fonua, pea mo e konisitūtone, ē. Ka ʻoku ke, ko e anga foki ia e ngaahi tukuakiʻi, pea ʻoku tau fakaʻapaʻapa pē tautolu ki ai, he ʻoku takitaha e kakai pea mo ʻenau ngaahi ʻuhinga. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau tokanga tautolu ki ai ʻe Loʻau, ʻe Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ke taukaveʻi mai. Ko e ʻuhinga ke tau feinga ke kakato ʻa e ʻomai ʻa e ʻū ʻuhinga ki he ʻuhinga, pe ofiofi ʻi he kakato. He kapau he ʻikai ke kakato mai, pea kapau he ʻikai ke tau ʻomi ke ofiofi he kakato, te tau talanoa fakakonga pē. Pea hoko leva ʻetau ʻai e ʻuhinga fakakonga pē, ʻo ʻikai ke ne ʻomai ʻe ia ʻa e ʻata meimei fakalūkufua ʻo e ʻuhinga ʻoku totonu ke tau talanoa mo tau ʻilo ki ai. Ē? Ka te u fakafoki atu ke fai mai haʻo fakamāʻopoʻopo ki heʻeta polokalama, pea ta tatau ai ko ʻeta taimi ē, ko ʻeta taimi ē, ʻoku ta taʻalo mai. Mālō. Mālō ʻaupito e Palōfesa Lafitani, ʻoku ou tui ʻi heʻeta fakamāʻopoʻopo, ʻe u foki pē ki heʻeta kaveinga, pea mo te ʻoatu pē hono hama fakaekaveinga, kupu siʻisiʻi ai ko ʻeta hala pālavi mai, ke ta hanga ʻo hunuaki hangatonu ki he ngaahi feʻunu ʻoku ʻasi ʻi loto, ʻoku ʻikai ke foʻou, ko e meʻa angamaheni pē ka ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe Pouvalu ʻoku ʻalu e taimi ia, ke toe kiʻi fakaloloma ange, he fakaʻuhinga e motuʻa ni, hangē ko e tānaki ʻoku ke ʻomai, ʻIkai ko e kovi, te tau tuhuʻi hangatonu, lelei pē fakaanga. Ko e ngaahi ʻuhinga lelei, tau fanongo ki ai, ʻikai ke tau fie fetakinima mo māmani ʻi he meʻa fakangāue, lelei, kaveinga lelei. Ka ko e fakakaukau ʻuhinga e motuʻa ni ʻe Pouvalu, taumaiā ke te tālanga pē kita he foʻi fakakaukau ʻiate ia pē, ʻo ʻave ʻo maumau atu ki he loloto. Ka te toe maumau atu ki he moana. Ka te toe maumau atu ki he moana vavale. Pea kae ʻoua te te tālanga pea ʻosi ko ia, pea tau fakatokangaʻi ko e ngaahi kaveinga lelei, ka ʻalu e taimi, fakaʻosinga pē foʻi talanoa ʻiate ia, ʻoku ʻomai pē ʻo monumonuka, pea mo kafo ai ʻa e fonua. Pea ko ʻene pehē pē fonua, ʻe Palōfesa Lafitani, ko e angamaheni mo ia, mo tau angamaheni mo ia, ko e haʻa. Pea ko ʻene pehē pē haʻa, ko e ngaahi tuʻunga fale mo e siʻi nonofo ʻa kāinga. Pea ko ʻene pehē pē kāinga, ko hotau ʻapi ia. Pea ko ʻene pehē pē ʻapi, ko e siʻetau fanga kui ia. Pea ko e anga ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻeku hanga ʻo ngāueʻaki ʻetau faingamālie ko eni, ʻi he ivi ʻoku tau ala maʻu, ʻoku lelei ʻa e fakaanga, pea mo e tuhuʻi ʻa e foʻi fekau ʻene tōnounou, ʻi he taimi tatau ko e fakafōtunga mo e founga ʻoku tau taukaveʻi, ʻoku toe ʻi ai pē founga. Ka ʻoku ava e matapā ko ē maputi mai ʻoku toe ʻi ai pē founga. Kae ʻoua ʻe ʻosi pē ko ē e matapā ʻuluaki, te tafoki hake ʻo kaila, ʻe tuhu hifo e faʻunga ʻo e alanga fale, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kī ke te fakaava e matapā. Ko e foʻi fakakaukau ko ē Pouvalu ʻoku ou kiʻi tokanga ki ai. Fakaeʻatamai, fakaetaumatala, fakaeʻuhinga ki he motuʻa ʻuhinga. ʻOku ʻiate kitautolu e nāunau naʻe ʻosi fakatolaki ʻetau fanga kui, talu mei onoʻaho. Tau matuhituhi ʻe Palōfesa Lafitani ʻiloa fakamāmani lahi. Pea mou taukei, pea taukei mo ia. Taha hotau kakai ʻe ʻiloa ʻi māmani he kakai mo e founga. ʻO ne ʻalu atu he founga ko ē ʻoku foki mai, ʻo ne fatu ha founga pea toe foki atu. Ko e ʻaho ni, ko e kiʻi fakaloloma ia ʻoku tau fakafoki leva hangē ko e fakakaukau ʻeta kaveinga. ʻOku ʻikai ke manako e ʻatamai ke toe ʻata atu ki ha fakakaukau ke tānaki mai. Ka kuo ʻosi ko ia pea te tafoki ʻo kaila, ʻoku ʻikai ke kei feʻunga e alanga fale, tā ko kita ʻoku totonu ke ʻi ai ha fakakaukau ke te malava ʻo vakaiʻi e matapā ha founga ke ava ai. Ko ia ʻe Pouvalu ʻoku ou tui ko e fakamāpopo ia hangē ko e tālanga angamaheni, ʻiloa ko ia ʻoku tau ngāueʻaki ʻe mālie e tangata kau filōsofa, nau lea lahi ki ai, lea ki ai ha palōfita he Fuakava Motuʻa, ko e kau ākonga he Fuakava Foʻou. Pea mo e tānaki mālie e tangata ʻiloa ko ia naʻa ta fakakaveinga ʻaki ko Hegel, ka ke ka tālanga, ke kakaha. Tālanga mo e motuʻa ʻuhinga ke kakaha. Pea ka ʻalu ʻalu ia ʻo ne hanga pātoloaki mai ʻo ha foʻi kalofiama, ʻe ui ia ko e foʻi moʻoni. Ko e ʻuhinga ia ʻe Pouvalu ʻe mālie e ngaahi fakatalanoa, neongo ʻoku ʻave foki ia ko e fakakaukau fakaako maʻu pē. Ka naʻe tupu ia mei he ngaahi tuʻunga fale, tupu ia mei he nofo ʻa kāinga mo e nofo ʻa e fonua. ʻOku totonu ke tau tālanga vā lelei. Fakaʻosinga e hau tau fiemālieʻaki, tau vā lelei kae ngāueʻi e foʻi kaveinga, hangē ko e tali e fehuʻi ko ē ki heʻeta angamaheni e fakafōtunga kaveinga ʻoku ta ngāueʻaki, ke ta tuhu ki he ʻapongipongi, ʻoku ʻi ai hano hala fononga falalaʻanga, ke ta ngāue fetakinima ki ai ʻi he haʻa ʻiate ia pea mo e fonua, ka ʻoku ou tui ʻe fongofonga ola. Anga ia fakamāpopo ʻe Pouvalu, ki heʻeta kaveinga hono 20 e ʻuhinga e motuʻa ʻuhinga, ʻoku ou tui pē naʻa ta kiʻi nofo fakamamafa ai he ʻoku ou tokangaʻi, ʻoku ʻalu e ʻaho mo monumonuka, kafo ai pē alanga fale, ʻoku tuʻu fakafatongia pē ʻiate ia, ʻoku tuʻu maʻumaʻuluta pē ʻiate ia, ʻe naʻe hanga heʻetau fanga kui hangē ko e lea ʻoku taka he fonua, ko e fonua mo e alanga fale naʻe matuaʻi. Naʻe ʻikai ke fai ha ʻai noa ia ai hangē Pouvalu, ta tokangaʻi ke tukuakiʻi ʻa e niʻihi, tafoki pē ʻo tala he ʻikai ke ne matuaʻi e founga ki heʻene ʻuhinga, pea tala ʻoku ʻikai ke kei taau ʻa e faʻunga ʻo e fonua. Ka ʻoku ou tui, ʻi heʻeta tālanga ko eni, ta fakaʻamu ange pē hotau ivi, ke toe tokangaʻi muʻa he fonua ni. ʻOku mohu ʻuhinga, pea lahi ʻaloa tā e fanga ko ia, ke toe fekeli hifo. Ke fakaʻosinga hangē ko e fakalea ʻa e himi Pouvalu ʻa Molitoni, keli ha tangata naʻe kui pea faifai pea ne ʻā. ʻA ia ko e ʻuhinga ke te manatuʻi, ʻoku tau ʻā ʻā pē he taimi ʻe taha, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻā fakaeʻatamai. ʻOku ou tui ko e anga ia e fakamāpopo ʻe Palōfesa Lafitani mei heʻeta kaveinga, ʻoku ou tui ko e foki atu ai Mālō lahi e fakatalanoa mo e tālanga ʻo e ʻaho. Mālō Pouvalu. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea kuo ta haʻu mai eni ke fakaʻosinga ʻeta polokalama, pea mo ʻeta kaveinga ʻuhingaʻi ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga, pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō lahi kiate koe. Ko e meʻa ʻoku ou ako fakaʻosi mei heʻeta polokalama, ko hoʻo hanga ʻo fakamamafaʻi mai ʻa e foʻi laumālie, ʻa e pau ke fenāpasi ʻa e founga, pea mo e ʻuhinga, pea mo e taumuʻa ʻoku fai ki ai ʻa e ʻuhinga, pea mo e founga. Pea heʻikai te u toe ʻalu ki ai, ko e ʻuhinga he kuo ke ʻosi hanga ʻe koe ʻo fakamatalaʻi lelei mai ʻa e foʻi fenāpasi ko ia, ko e ʻikai ke nau fenāpasi ʻe palopalema e ʻuhinga, pea ʻe palopalema ai mo e founga, pea ʻe palopalema ai pea mo e siate ʻoku fai ki ai ʻa e huʻunga ʻa e ʻuhinga pea mo e founga. Kae kehe ʻe Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe, mālō e fai ʻetau fatongia ʻe Loʻau pea mei hena, pea fakamālō atu kia Maʻata, pea pehē kia Lehāpoto mo e toenga e kau Loʻau. Ko eni ʻoku kei fai pē ʻetau ngāue, tau fakafetaʻi pē neongo e Kōviti, ka ʻoku hangē ko ʻetau lea Tonga, ko e siʻi pē lele ʻa e kaihaʻa kae fai, ko e siʻi pē kaihaʻa, fai pē ʻa e kiʻi ngāue pē ʻa e Loʻau ʻi heni mo ena, kātaki, pea mo e ngaahi fonua kehekehe ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau kau Loʻau. Fakamālō atu kiate kimoutolu mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ni, ko e ngata ai e tātālanga lepa Loʻau ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga. Ka mou toki faingamālie pea mou hanga tufaki atu ʻetau polokalama ke ʻinasi ai pea mo ha faʻahinga ʻoku ʻikai ke nau meʻa mai ki ai ʻi he taʻi vā ko eni. Mālō ʻaupito, ka mou meʻa ā. Sai, lava.